Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, bertemu lagi dengan Messi Zafira. Kali ini Messi Zafira membuat tutorial strap mask dengan motif bunga cantik. Bagaimana langkah-langkahnya? Mari kita simak bersama-sama hingga akhir. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan lonceng agar tetap mendapatkan notifikasi dari Messi Zafira dan mudah untuk mendapatkan tutorial-tutorial yang lainnya dari Messi Zafira. Yang perlu kita siapkan yaitu benang rajut. Di sini saya menggunakan benang polikilap, kemudian hakpen ukuran 5, dan juga kancing, manik-manik, dan korek api. Kita mulai dengan membuat slip knot terlebih dahulu, kemudian kita buat 10 rantai. Kita slip stitch pada rantai yang pertama. Lima rantai lagi. Satu double crochet pada rantai ketiga. Satu rantai, kemudian dalam ring kita isi dengan 10 single crochet. Lima single crochet pada satu sisinya lagi kita isi juga dengan 5 single crochet, dan benang kita letakkan berada di bawah rantai ya. Setelah mendapatkan 10 single crochet, kita slip stitch pada single crochet yang pertama. Enam rantai lagi. Satu double crochet pada rantai ketiga. Tiga rantai, kemudian 2 double crochet cluster kita buat pada double crochet. Setelah mendapat 3 lilitan, kita tarik melalui semuanya. 5 rantai. Kelopak yang kedua kita buat 3 double crochet cluster.
Kemudian kita tarik melalui 4 lilitan yang kita punya. 5 rantai lagi. Dan kita buat kelopak yang ketiga dengan membuat 3 double crochet cluster. Lima rantai. Untuk kelopak yang keempat, buat 2 double crochet cluster. Setelah kita mendapatkan 3 lilitan, kita masukkan hapet pada rantai yang ketiga atau yang teratas ini. Lalu kita tarik benang melalui semua kita buat satu rantai dan kemudian kita balik. Pada 5 rantai ini kita isi dengan 7 single crochet. Kita ulangi lagi pada sela-sela kelopak bunga atau pada rantai, kita isi masing-masing dengan 7 single crochet. Kita slip stitch di satu rantai pada ujung kelopak bunga. Lima rantai. Kemudian pada ring yang sama kita isi dengan 3 double crochet cluster. Lima rantai lagi. Kemudian kita buat satu kelopak bunga lagi dengan membuat 3 double crochet cluster. Lima rantai. Kita slip stitch pada satu rantai
pada rantai di ujung kelopak bunga. Satu rantai, kemudian kita balik sama seperti tadi. Pada 5 rantai ini kita isi dengan 7 single crochet. Begitu juga pada 2 sela-sela kelopak bunga, kita isi masing-masing dengan 7 single crochet. Kita slip stitch pada single crochet yang pertama, tiga rantai, pada lubang yang sama kita isi dengan 1 double crochet, lima rantai, masih pada lubang yang sama kita isi dengan 3 double crochet cluster. Lima rantai, dan kita slip stitch pada lubang keempat. Satu rantai, kemudian kita balik. Pada 5 rantai ini kita isi dengan 7 single crochet. Begitu juga pada 5 rantai berikutnya kita isi juga dengan 7 single crochet.
slip stitch pada satu rantai di ujung kelopak. Kita buat satu double crochet masih pada lubang yang sama. Lima rantai. Masih pada lubang yang sama, kita isi dengan 3 double crochet cluster. Kita tarik melalui 4 lilitan dan kita buat 5 rantai lagi. Slip stitch pada lubang keempat. Satu rantai, kita balik lagi. Pada rantai kita isi masing-masing dengan 7 single crochet. Kita slip stitch pada single crochet yang pertama. Kita lanjutkan, kita buat 3 rantai lagi. Masih pada lubang yang sama, kita isi dengan 2 double crochet cluster. Setelah mendapat 3 lilitan, kita tarik melalui semuanya dan kita buat 3 rantai. Di lubang yang sama kita isi dengan 3 double crochet cluster.
3 rantai lagi. Slip stitch pada lubang keempat. Satu rantai dan kita balik. Pada 3 rantai ini kita isi dengan 5 single crochet. Pada 3 rantai berikutnya kita isi juga dengan 5 single crochet. Slip stitch di satu rantai di ujung kelopak bunga. Berikutnya kita buat 3 rantai, 3, dan kita buat 3 double crochet cluster masih pada lubang yang sama dengan 3 double crochet cluster sebelumnya. Tiga rantai dan kita slip stitch pada lubang keempat. Satu rantai dan kita balik, sama seperti tadi. Pada 3 rantai kita isi dengan 5 single crochet. Begitu juga dengan 3 rantai berikutnya, kita isi dengan 5 single crochet. Slip stitch pada single crochet yang pertama. Untuk bagian motif bunga sampai di sini, selanjutnya kita akan membuat 75 rantai. Kita slip stitch pada rantai keempat.
Kita buat 3 rantai. Satu double crochet pada lingkaran yang kita buat. Satu rantai, kemudian kita slip stitch pada 2 lilitan benang pada ujung. Satu double crochet masih pada ring yang sama. Kemudian 3 rantai dan kita slip stitch pada ring. Langkah-langkah tersebut kita ulangi sebanyak 3 kali sehingga kita akan mendapatkan 3 kelopak bunga. Nah, untuk satu sisi sudah jadi. Untuk sisi satunya lagi, kita buat dengan langkah-langkah yang sama seperti sebelumnya. Sekarang kita buat gasper di bagian tengah-tengah rantai atau bagian tali. Kita buat dengan membuat slip knot terlebih dahulu. Kita tarik, kemudian satu rantai. Berikutnya kita buat 4 single crochet. Satu rantai kita putar dan posisikan benang berada di bawah tali ya. Di 2 kaki single crochet sebelumnya kita isi masing-masing dengan 1 single crochet lagi.
satu rantai. Kita posisikan benang berada di bawah rantai. Biasanya kita slip stitch di bagian depan, kali ini kita akan slip stitch di bagian belakang. Nah, sekarang kita tinggal memasang kancing dan juga manik-maniknya. Begini tampilannya setelah kita pasang kancing dan manik-manik. Cantik bukan? Cukup sampai di sini video tutorial dari Messi Zafira. Tetap ikuti Messi Zafira untuk video-video berikutnya. Jangan lupa yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan lonceng untuk mempermudah mendapatkan video-video yang lainnya dari Messi Zafira. Semoga tutorial-tutorial dari Messi Zafira bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.